زوج في الاول دونك قلع علينا نخدم السيتينغ نكون اللي خدام لوسي بودياب استخرنا ليسونسيي دو لونتربريز هي كوز نخدم من سيكسيون سانديكال نتموك ليغالمون نكون لا سيكسيون نخدم باسكو نتوحقر الا الحقور الا يتعدي في خدامان دونك نكري لا سيكسيون باش نبروتيجي منا نتا يروح ديستخرا يستخدم لا كومبريسيون دي زيفيكتيف اكوز زعما يكري اماكن يسعى لي ديفيكولتي ايكونوميك نتا بار كونتر يا ريان سي كيلكان داب يسعى قاعد يسعى دونك يقلع سدايا المساد Oui. Est-ce que vous voulez que les travailleurs licenciés, vous voulez que les syndicats n'arrêtent pas parce qu'il y a un problème de compression d'effectifs et de خاطئ نقيم ديال السن نقيم ديال لي باترويا ابري لا كرياسيون دي سانديكا يدم دك ويداك يقلنق البيرو يستخريث السنية إن ياخد أتكسم سنديكايا نغا أذيلين أتيليز كارا دونك لا كوز برينسيبال يغي استخر سي لا كرياسيون السنديكا اون اي افيليي على لي جي تي ا دونك يقارك يمكن مثلا تاي ميلان لي جي تي اي يمكن الخدمه الراهي شنو لي كونترا نون معليش لي كونترا نون كنا سيد بيرمانون سي دي استخر هذا كويس لايون 23 سنه ديك الساعه مزيه وي 15 كي 13 وي 14 بار كونتر نون ساعه مزيه دي ريتريتي ساعه وين شنو ولا شوف طلب دورا نطلب لا ريانتيغراسيون الخدامين لا ريانتيغراسيون الى لا ريكونيسونس دو لا سيكسيون سانديكال هذا اللي شي نطلب. لا الا ولاش لا ريانتيغراسيون واش تخدم معاه؟ اسكو فوز ديبوزي بلان كنا نخدم كان دو لا بروتيستاسيون بيان سور كنا نكمل مشوارنا. ولا ولاش لا سوليداريتي ودو كان سادير لي كوليك دو طرافاي. ندو كان ونتعدى لا اون لاكيز با بيسك هي دي زارسولمون زدخل وذاك اعلى. على كل حال وكاين اللي خدام من اونتربريز بريفي بودياب سي اونتربريز بريفي في الاستقلال بلوس دو 200 travailleurs et Assumer Toussaint a un structure, ils ont demandé un structure au niveau de l'UGTA. C'est à partir de là qu'est-ce structuré معلمية إن يصل je vais vous régler tous vos problèmes mais à condition استخرم l'UGTA. نسانجل الأصل وربغانا même pas أسعون syndicat. Et malheureusement il a pris la décision de licencier une vingtaine et de réaffecter 40 لاطنين c'est le redéploiement. اللي هو مع الميانيه دون كادر دو باكت سوسيال دون كادر دو لابي سوسيال ماذا به اهنير الخدمه باسكو ني با دو ريزون ايكونوميك ا فار فالوار il y a uniquement l'obstination que les entreprises privées وسعونا راه syndicat. Et je dis au niveau de la wilaya Bgaïs, on a plus de 30 entreprises privées, l'UGTA là et la stabilité là depuis des années. Et grâce à l'UGTA, ces entreprises ont trouvé leur stabilité. On continuera à stabiliser l'ensemble des entreprises de la wilaya, mais ça ne doit pas être au détriment de l'Ikhdam. لكن أقلق عنده واحد اللي خدامنا كور إعام quel que soit le prix à payer pour leur réintégration et uniquement leur réintégration et on خدمة marche arrière حشمت وريانتيغري. Donc Azul في الأول صباح الخير عليكم. Aujourd'hui أخلع nous c'est en solidarité avec les travailleurs de Boudiab mais qui en tant que citoyens de Bujaya dont je suis victime de licenciement abusif dans une entreprise privée ici à Bougie, ça fait longtemps. Je tiens c'est-à-dire à préciser que Akhdam
c'est la source de la richesse. Aujourd'hui, quand tu vois les خدام sont classés à la dernière classe, c'est-à-dire يلعب سوق خدام عمل كارطه في طابله نستخدم نكري la richesse ومن بعد on applique la loi compression d'effectifs des problèmes économiques etc. Je pense que بودياب كتظلم le statut d'entreprise بودياب c'est une entreprise subventionnée خاطر يخدم للشريات. Alors la subvention de l'État اذا مثلا c'est-à-dire l'État تعاون مع المنايف كاش ندير من كاش ندير بريفيليج تعاوني ثاني واش نخدم سي بور كريي لومبلوا يد ريسبكتي خدامن كريي لا ريشاس. Aujourd'hui je pense que toutes les forces اما politique لا associative لا syndicaliste il a انظر il faut revoir devant c'est-à-dire devant ces problèmes. اللي كان يخدم من سيبيتال لا دارني فوا اللي كان بودياب جو بونس مازال لا لي زوتر زونتربريز au niveau de la Oulia de Bougie, نخدم plusieurs fois que c'est une volonté politique ils veulent effacer la Oulia de Bougie de la carte de travail complètement. Alors je pense qu'il faut être solidaire avec ces travailleurs, aussi même il faut la réintégration et de présenter des excuses de la richesse. Il faut bien préciser ماشي ماذا مع المثل كان d'appliquer la loi في الناس غتحقر ديك الكارت كي يدير مني ماشي يدير مني سي l'argent de l'État. Il doit être protégé par la FSUE, la LGTA, des autres organisations, c'est-à-dire qui protègent les droits des femmes, qui nous en tant que citoyens. غطي الحال ماشي باسكو اللي خدامني كان غطي الحال خاطر بقيت نتنجمع الحاشي ثواغي الا عمرت نجمع ديال الفرح غا عاجب الحال هذا نشوف غادينا وين يديروا. Je lance un appel de solidarité. Les collègues, les Boudiab, l'administration et les autres sites de se rassembler, d'être solidaires avec les khatr local, les entreprises, il n'y aura pas de richesse, ils vont se plier, ils se rallier, ils doivent marcher, c'est la source de la richesse, la source du développement économique.